muri Tanzania bakaba na hano muri Kenya baragenderana bagashingirana nta kibazo bafite uburenganzira partout. Jewe ku gisekuruza ca gatanu data ni se baragirwa wakanyamarimba ka Serutende wa Rutogogo wabagabo bagabo ni wavuye mu Rwanda. Urambura gutako ntari umunyarwanda navuze ngo ntashe mu Rwanda nta kosa ririmo haba nari. Umusomali utuye hano muri Kenya agiye iwabo muri Somalia baramwirukana cyangwa bamubona nka mwene wabo abasubiye iwabo yaje inaha kubera ibihe kandi afite nationalité Kenyan rwose yakatiweho imipaka ariko iwabo. Yes akunda umusomali. Izo ngibyo rero iyo bivuze ko watashe noneho rwaho babandi bavuga yuko ibyo bo bikangisha abantu batagira origine isobanutse. Nta muntu wongera umunyamurenge nta nuwo binyambura. Je ndi umunyamurenge mu maraso kandi ndi umunyarwanda 100%. Ndi umunyamurenge sogokuruza ku gisekuruza ca gatanu aryamyeyo, ku gisekuruza ca kane aryamyeyo, ica gatatu aryamyeyo, ica kabiri aryamyeyo, ica mbere aryamyeyo, data ni yaryamye, mama ni yatuye, mfite inzu nubakiye mama, mfite abavandimwe bariyo kandi nta muntu numwe ntaco nokora ngo ntaba umunyamurenge nta nico nokora ngo mbewe ntari. Ntawo bingira ntawo binyambura. Ariko kandi kuba ndi mu Rwanda u Rwanda rwanyigishije naje ishogende muri secondaire ruramfata kuva umunsi ninjira mu Rwanda wa mbere rwaranyigishije rumpa indangamuntu uburenganzira bwose Kongo yanyimye u Rwanda rwarabumbaye. Ndiga secondaire irarangira bangaburira banyishurira nishura kudufaranga do nta ntambara yabaye aho tu no wumva ibintu rwahunze baze wumva ibintu rwankore kaminuza nayize bampemba bakanyishurira ibintu byose barangiza bakampemba 25,000 buri kwezi barampemba ndarangiza u Rwanda rumpereza platform yo gukora umurimo nkora. Mfite passport y'inyarwanda irimo za visa zinjana mu mahanga. None se uvuga ngo none se mvuge ngo ndigi u Rwanda rwafasha abavandimwe baje rurabigisha rufata abavandimwe baje rurabakira rwafashe data umusaza w'imyaka 100 aje kwivuza rumuha indangamuntu rumuvuza mu mafaranga ya leta kubera mitiweli aje maze imyaka 100 ari haze y'igihugu ataravukiye mu gihugu. Ariko je wakivukiyemo ubu nyine ngeze ku mpaka wa Kongo bonyita umushitsi yaje inzira yose bagenda bamutuka ngo we munyarwanda wende kwene igihugu yavukiyemo asaziyemo ageze mu Rwanda kirukandagiramo rumuha ibyangombwa byose ruramuvuza kugeza apfuye yaguye mu Rwanda Kigali turamudeplasa n'imodoka z'u Rwanda turamwambusa u Rwanda rumpereza uburenganzira ndamwambusa nambusa umubiri mu cyubahiro s'il vous plaît. Je kumushingura imurenge aho yari yarifuje nk'umubyeyi kumushingura. Abo baba bavuga ngo ntuku Rwanda dayere nabo ubwabo ninde rutagiriye neza.